PHP Storm to naprawdę niesamowite narzędzie, które znacznie ułatwia pracę programisty i chciałem się podzielić z Wami 4 skrótami, których używam regularnie w pracy i podczas pisania kodu są znacznym ułatwieniem. Pierwszy z nich, jeżeli sobie tutaj wywołamy metodę i chcemy podejrzeć, co ta metoda robi. Oczywiście to jest dla przykładu prosty getter, no ale są różne skomplikowane metody. Możemy w nią przejść klikając Ctrl i lewy przycisk myszki, to pewnie wiecie. Mając kursor na niej możemy też kliknąć Ctrl B i przejść w ten sam sposób, nie chwytając myszki, natomiast to nie jest bohater właśnie tego odcinka, a bohaterem tego odcinka jest Ctrl-Shift-I, który wyświetla tę metodę w takim pop-upie. Możemy sobie ją podejrzeć szybko, co robi, zamknąć i działać dalej z kodem. Naprawdę świetna rzecz. Taka mała uwaga, jeżeli korzystacie z Maca, no to musicie sobie jakby analogiczny skrót znaleźć, przemapować, bo nie wiem jak jest na Macu, wiem, że na pewno są inne niektóre skróty. Na Windowsie i Linuxie ten skrót powinien zadziałać. Kolejne 3 skróty, które chcę Wam pokazać, są już bardziej związane z edycją, zaznaczeniem kodu i tak dalej. I pierwszy z nich to będzie Ctrl-D. Ctrl-D to jest duplikacja wiersza. Jakby taka funkcjonalność jest w zasadzie w każdym edytorze, nawet tych podstawowych, więc to jest nic szczególnego, no ale warto z tego korzystać, zamiast właśnie musieć przejechać myszką, zaznaczyć i wkleić w ten sposób. To też może być wygodne dla kogoś jakby obojętne, natomiast ja lubię to właśnie robić przez Ctrl-D. Jest to bardzo fajna opcja. I kolejne dwie. Pierwsza to jest zaznaczenie. Zaznaczenie takie jak Ctrl-W. To jest naprawdę niesamowita rzecz. Po prostu tak się już do niej przyzwyczaiłem, że w innych aplikacjach próbuję później tego używać i dzieją mi się jakieś różne dziwne rzeczy w zależności co pod Ctrl-W się znajduje, bo właśnie Ctrl-W to jest to, o czym mówię. Zauważcie, rozszerza się zaznaczenie, po prostu idealna rzecz. Można wrócić, cofnąć do mniejszego przez Shift. W ogóle skróty jakby z dodaniem shiftu to jest często cofnięcie jakiejś akcji i możemy sobie tak zaznaczać. Naprawdę mega często z tego korzystam. Nie wiem, czy nie najczęściej w PHP Stormie, ale nie mierzyłem tego. I ostatni skrót, ostatni bohater tego odcinka to Alt-J. Alt-J to jest zaznaczenie danego fragmentu i później znalezienie identycznego. Zaznaczenie jakby wielu tych samych fragmentów, żeby jakoś je zmienić, jakoś edytować. Więc to są te 4 skróty, z którymi chciałem się z Wami podzielić. Teraz może jeszcze pokażę takiego, nie wiem, kombosa, w którym sklejam te wszystkie skróty, jakby to mogło wyglądać. Na przykład mamy data test 1, to się równa test 1, niech będzie to odpowiednik. Ctrl-D sobie rozszerzamy. Teraz zaznaczam na przykład w ten sposób. Daję 2, 3, 4, 5, 6, 7 i nie podoba mi się jednak, że to jest na przykład test 1, więc daję sobie Ctrl-W i daję to test 0. A słowo test chciałbym zmienić na przykład na Kodlo. Więc tak to wygląda, jak widzicie, mega szybko się to robi, mega wygodna rzecz, więc polecam do używania tych skrótów. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione, no to też podzielcie się, bo chętnie poznam kilka nowych. Oczywiście wiele innych skrótów też znam, ale te są takie, które naprawdę po pierwsze bardzo usprawniają pracę, po drugie regularnie ich używam non-stop, po prostu katuję te skróty, są świetne. Jak cały zresztą PHP Storm.